Hola chicos y chicas de YouTube, tu novio para el canal Twitch. Bueno, feliz cumpleaños a Magali, a Maggie. Aquí estoy yo abrazándote. Bueno, que la pases bien en tu cumpleaños. Sé que me tardó una hora, pero perdón, estoy. La canción la voy a tener que cantar yo porque la versión que había hecho yo para el colmo no se escuchaba y voy a subir el volumen para aturdir los hijos de... Nada. Boris, ¿cuándo vas a revelar tu cara? Cuando ustedes pongan 4 likes o por lo menos Maggie, va, feliz cumpleaños. Nuestro regalo es esto. Bueno, ¿nos harías un favor si pudieras compartir este canal para que sea grande como el tuyo? No queremos superarte ni nada, ni pelear, ni nada. Basta, solo queremos ser, no sé, bueno. Bueno, vamos con la música. Feliz cumpleaños a ti, feliz cumpleaños Magali, feliz cumpleaños a ti. Perdón, me quedé corta en eso. Listo, ya les agarro el billete, seguro. Yo estoy haciendo esto con los ojos cerrados. Ay, Dios santo. ¿Qué vendí? Bueno, Bendy ya está. Bueno, ya está teniendo el piloto, así que mejor la paro.